Kenapa lu, Leha, nangis? Tahu gua lu nangis, keingetan si Romi ya? Memang. Hehehe, pakai bohong lu. Iya kan? Tahu. Mama ngapain sih pakai baju begini? Ih, kayak badut aja. Baba lu tuh. Kenapa? Nggak boleh aja orang keren. Masa gua udah pakai dasi, pakai jas, suruh ngangon kambing. Sebel gua. Eh, Buluk. Ya, Kak. Ya, ilah nggak salah tuh lo manggil kakak sama gua. Tuh, kita manggil kakak salah, manggil abang nggak sopan. Maunya gimana sih abang ini? Gua manggil itu gua bukan pengen dipanggil lu kakak, pakaian lu itu. Ngapa? Salin sono, nggak pantes. Tuh kan, orang sedang resepnya biarin aja, ngapa sih ya? Norak namanya lu itu. Eh, Leha, ngomong-ngomong si Edoy udah kemari belum? Lah emang Babe ada keperluan apa sama Bang Edoy? Babe ada janji sama si Edoy. Tadi Babe ke kantor kecamatan. Babe dikenalin sama orang yang mau ngontrak tanah. Nah, janji dia mau kemari. Bang Edoy mau kemari? Ya katanya sih begitu. Si Edoy mau kemari? Emang apa lo? Si Edoy mau kemari? Eh bang, asal tahu aja nih, saya pakai jas begini, siapa tahu saya jadi calon gubernur. Ih, Mamang. Calon gubernur, bajunya bisa calon gubernur, tapi muka lu tukang ngarit. Apa kaitannya gubernur sama muka di pengarit? Itu dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabar Julia? Baik, Bang. Beh. Saya kira siapa? Saya kira juragan minyak ternyata Mang Muluk. Maaf, mungkin Anda salah mata. Saya Gonzales, ladies and gentlemen. Julia? Iya. Baru pulang ngaji? Ayo masuk dulu deh, Bang, ya. Mau ganti baju, ya. Ya. Eh, Buluk. Hah? Empok lu suruh nyeduh kopi buat Edoy sama gua. Kan udah pakai jas, masa nyeduh kopi? Ya ilah tibang make jas, pan biasanya gua lu ngarit. Maaf deh, Doy. Pembicaraan orang kampung sedikit agak kurang sopan. Ya terpaksa saya nyeduh kopi. Ya ilah bahasa lu. Abang. Minum gua ya. Ya ilah ampun, ampun. Mata lu kemana sih? Buta sih. Lu yang buta. Kawan orang mau jalan diri di situ. Maaf ya, Doy. Yang kebentur dia, yang marah dia. Maklum orang kampung sedikit. Orang kampung, biar dia rasa, biar dia rasa, biar dia patah. Rasain kualat lu. Masih maaf pasti lu.